friends. Acwalo mot bot jo me bar dege layibi oko weng ki pere tere. Kombeddi an atye i Emirates me cito i United Arab Emirates ka inge cut cut an abikato me cito Germany. Cito wa ni tye ka cito me bedo ki discussion ki International Holding Corporation ma ladit ma meggi en aye Said Bazaar ma gitye ki almost 1000 subsidiaries me companies. Kare man alego en ni dano me kumalo me Uganda atika tika ne Acholi sub region polgi okwano kwan matek me tic calo ki dul ma pe jenge i kom gamente ento i nge lweny gin atima dong peke ci kit macalo policies pud pe tye very favorable-li kong giwoto gitimo gin mo Ka i ngeye dong wan wabiyubo policy at parliament level ma nongo bibedo conducive. Ci dano ma gilwongo ni Abdalatif Nasur okubo an, wan wabicito ma ka discussion en onyako nyige ci lutino paco bicito ka tic i companies mogo madongo calo i banks, telecommunications ki mukene madwong ma mukene dong abitimo write up abi circulating wek wun wunen wek ingeye. Gin en okony me ryemo can ki me nyayo tic i cing bulu. I ngeye bene abicito i lobo Germany ma wabicito wabicito Germany abicito arwatte ki Professor Michael Bollis me Institute of Social and Cultural Anthropology. En yang con obimiyo scholarship ma romo abic ma gamo dano me kumalo me Uganda tutwalle i Acholi terogi ka kwano Culture and Environment of Africa i Germany. Ento kombeddi Gu spreading gin oromo the whole of Africa so i kare ma an acoyo email alego ni gumina opportunity abino defending kita nyo con timo kede ni ci oye ma abicito abedo among the panel of professors abilego gi ni kidwok dano abici weng oa ki i Acholi because gin eno ni origin ne obedo tye i lobo Acholi just like NUSAP origin ne tye i lobo Acholi ci kun nongo lurok mukene aye timo man aye Easter me tyen me acel ma pe atye ka camone i ngom, atye ka camone i yamo pi tyen lok me konyo paco. Ada amito pwoyo bene omera madit pi Health Insurance Scheme ma mege ma okelo under light ray ma tye i bar dege ma tye ka konyo jo muteggi ki nongo insurance. An macalo Ogeri Robinson dong wabityelo kor enoni by bino ki preventive measures, measures me gengo two wek dong obed peke olu. wek dano obed agonya ki yot kom. Dong jo ma nongo myero wan orwatte kedwu i nino macalo kit man i Easter, kit me community engagement ma lukke ki lok kom cungowa, dong alego ni mono wutimma kica ni ka an adwogo cen, abidwogo ki ripot pa ngo mutera ki dong wamedde wunu ki engagement kit macon obedo ka timme kwede. Ma a ki bot an me cito botwu, alikwu jo jokka malo, wucamu Easter maber. Rwot Lacwec ogwokwu ka walwenyo for a more just and a more accommodative society pi lwak me kumalo me Uganda weng. Lwonga ni Oryema Robinson Ogeri, incoming bar dege layibi. Rwot Lacwec ogwokwu. Aboard the Emirates, ladies and gentlemen, an atye ka cito ki Emirates kombeddi-ni, abicito i United Arab Emirates, ka dok i ngeye acito Germany. Ma watye ka cito ka rwatte ki Said Bazaar me discussing lok kom job placement pi lutino ma megwa ma gitye ka a ki i kumalo me Uganda atika atika ne i Acholi. It will result to almost 1000 job placements. Ka dok i ngeye acito Germany ka rwatte ki Professor Michael Bolish me discussing Collaborative Exchange Program i Anthropology ma dano ma romo abic ki lamwaka ki mwaka te cito i scholarship enoni. Ci alego ni lwak me kumalo me Uganda obed agonya. This is the first Easter I am celebrating out of Uganda. Apwoyo.